khai faide ang norokni bagui takaisa nangmani video tubui phaipi jau kha mo hongke narikarani bukur bai tamo swnamiman tamo samungo phalangaiman obono ang nokno phunugui tongo hongkhe norok ani video no naina muchungkai chajakhai paithak jora no nai tongdi hingkhe narikara bukur bai hingkha hangkai kokopit swnamui mano kokopit hingkha hangkai je narikarani je powder kwrwi de gura gura narikara bukurni abo no hino kokopit hingkha hangkai kokopit bai khe swnamnok no phunugui tongo kokopit swnamnani kono kothin samung ya kwlai sase ekdom hingkha hangkai o narikarani bukurno ang obo haikhaiyei joto bin powder no kari nakha hingkha hangkai tebo karina karimani hingkha narikarani a je bukur o angko chung narikarani bukur kwrwi de o kokopit swnamani abono ta khibide abono bo chung satrai songma jagarogo bo abono use khaimano hingkha hangkai naidi mo ang powder khainakha kokopit ni joto poriskar khaiui mane powder khaiui kono oro bwstwng bo kwrwi hingkhe joto sankiui nabaikha poriskar khaiui hingkhe ang tabuk mono tui rwnai tui bai kisa chomui toninai hingkhe chomui akui tui rwui ang o tui no khibiui sebui nokno phunuknai ang tui rwnai tabuk kisa chomui rwnai hingkha hangkai tui rok khibribaikha tui rok khibiui naidi obo hai hingkha bini colour je narikarani je powder kokopit hingkha hangkai naidi tui kisa phano kwrwi hingkha hangkai mo kokopit no ha bai bo sapului mokitwng thaiketwng eba khomori mano hingkai ani hingkha hangkhe to oro extra ha kwrwi haini bagui ang o top pono kokopit tuui oroni ha no saplunai ta ang ha koroknai o top ni ha o hingkha hangkhe ani khumrok bwkhwri kwma rwi tongkha kono oro rwjaknai sar rok kwrwi tamni bagui swnamkha hingkha hangkhe norok no phunugo narikara bukur no ang norokni bwskango oboni bagui ang kokopit swnamui phunugo haino magna mane narikara bukur rok no bo ta khibidi obo khibijaknai manui ya mono bo sar haikhe kaisa samungo phwnangui mano hingkha hangkai kokopit no direct mwkhwtwng rwmachai online rogo bo manthogo online rogo order riui bo baksa nao kokopit hingkha hangkai abo hingkha hangkhe tui o kisa chomui tona nango hingkha hangkhe bini a bwtui tui no khibiui je ulo obo haikhe first ni bagui rwimano ta mono shirt ni hai samung khaio hingkha hangkai ani ro hingkhe to ha rok kwrwi hingkhe haini bagui ang o top ni ha no korogui ang o kokopit no mix khai tongo ta hingkai ani ang khai to khum rok mane mukitwng rok kainani bagui ani sok tongo haini bagui ang aigi bo khum rok kaio hingkhe oro to ha rok kwrwi yang bagui manthoikha hingkhe bahai khe bo mankha saimanya ano kaisa borok haikhe hingkhe bono ano hariphaia ang oro kaikha ta kang oro tulsi buphang rok bo kaikha hingkhe aboro ang kami tripura o thangai ani phoru tui rok rwjakde hingkhe thoi thangbaikha tani thui thangkha tulsi buphang kotorma tongmasa hingkhe tabukha ani gangla bubar rok bari tongkha hingkhe khum bubar rok bo bwkhwrwi tongo tebo kwbangma hingkhe haini bagui ang tini kokopit nokno swnamui phunukha hingkhe norok ani tini ni video norok bahai nangjaka norok bo narikara bukur no haino magna ta khibidi obo haikhe samungo phwnangui mano hingkhe norokni bagui ang tebo kaham video tubui phainai hingkhe norok ani video no chajakhai comment khai sadi hingkhe tebo ang nokni bagui kaham video tubui phaiphainai hingkhe tini ni bagui aswk nongkha jotono no.